Srangsalo Teliamura Hojai bisini Gorjungmura kamio nogo nogo thangwi kok awaimung panda khlaijakha. Thanai salo Bubagra je accord sign khlaimani amo Tiprasa lukurokni bagwi bwswk jorati kaham amorokno teibo sukrubui sai khwnarikha YTF ni General Secretary Jiten Debbarma. Tini chwng tini door to door je awareness, tini je struggle accord, abono twi je chwng tabuk nogo nogo je chwng pirlainani tini bai khe day 4, tini bai khe 4 din khlaio. Tini chwng tabuk o jaga o phai sok pailaikha chini Teliamura, Teliamura amchai chini Hodrai bisini Gorjongmura kamio phai sok pailaikha. Bishes khlainai chwng je thangnai koyek din swkang chini Bubagra je Bharat haktor bai je accord khlai, sign khlai twi phaimani, chwng abono tabuk nogo nogo chwng thangwi nai, bishes khlainai je accord o je kisa misa bujiya tongnai no chwng tabuk srai srai khe rwnani bagwi chwng joto nogo nogo chwng tabuk o je awareness ni bisingtwi khe chwng kok pilai tonglaio. Abo to chwng joto sai mankha ba chwng thangnai 2-3 din dhore chwng obono chwng sai tongo je chini Bubagra, chini Bagra haktor bai je accord khlai twi mani obo haino cheng cheng raya, obo wngkha chini Tiprasarokni je generation ni bagwi belai khe kaham. A jaga chwng norok joto nuk mankha na, a jaga o chini land rights, chini political rights, chini financial je power, chini identity, language, aborokno twi je accord sign khaijakmani obono chwng norokni bisingtwi khe chwng kwchana muchungo. Tabuk matro abo chwng accord khai twi khaikha matro 60% wngkha. Tabuk tei 40% chwng abono implement khainani nangkho. Aboni bagwi chini joto lukurokni chubachu nango, jotono chwng thansa khlainai. Chini je implement wngya sak porjonto chwng chini Bubagrano chwng omo hai kheno chwng uklok twi phan rwui nai, bono chwng logi rwui nai, chwng sotyo dojjo romlai nai. Chini jotokhon porjonto implement wngya sak porjonto chwng omo hai kheno thansa tongnani bagwi chwng lukurokno chwng kobogwi tongo. Tei norokni bisingtwi khe ba chini media ni bisingtwi khe obono koinai. Chwng kwbangma borok kwbangma rokom kok saono, haiphano abono chwng khunju kainyaui chwng chini Bubagrano chwng biswas ma tongnai. Karon chini Bubagra simi se chwng nukha je chini bagwi soi soi bo ni sartho babe bo dophani bagwi ekdom chaya nungya khlainai, sori kosto twtwi phano tini bo Tiprasarokni bagwi jebakhe samung khlai tongo chwng obono hambai bo bisi rwi paya. Tei obo hai kheno chwng bwskangni salo bo o Bubagrani bisingtwi chwng mwthangjaknai ba.